Atronos Kalesi kuşatıldı. İmren denen çapulcu öne çıksın. Seni ilk ve son kez ikaz ederiz. Gün doğana kadar vaktin var. Atronos Kalesi'ni bize teslim edeceksin. Ve dahi ettiklerin için bizden af dileyeceksin. Eğer teslim etmezsen o vakit gazabımızla karşılaşacaksın. Kim yapacak bunu? Siz mi? Kaç harple bu surları aşacaksınız? He? Kaleleri fetheden atların sayısı değildir. Biz yüreğimizle savaşırız, yüreğimizle. Bu surlar başta yıkıldığında hakikati anlayacaksın. Ama ve lakin o vakit çok geç olacak. Osman'a söyle. Bayındır Bey'imle atlarının kellesini nasıl aldıysam... hepinizin kellesini tek tek alacağım. Atronos sizin son kuşatmanız olacak. Güzellikle geldik. Kana mani olmak için teslimiyet istedik. Ama madem teslim olmazsın, akıbetin bu avluda asılarak can vermek olacak. Bu kelamlarını o vakit sana hatırlatacağım. İmre Tekin! Bayındır'ı öldürmekle hata yaptın. Rahatla. Rahatla mı? Osman'ın ordusu surlara dayandı. Bunu ben istedim. Sadece düşündüğümden daha tez canlı çıktılar. Ne? Bunu sen mi istedin? Bayındır'ı Osman Atronos'u kuşatsın diye öldürdüm. Şimdi beni iyi dinle Olivia. Osman'ın yanına gideceksin. Osman beni öldürür. Baskından kaçmış gibi yapacaksın. Yanında yeğenin de olacak. Madem Osman'ın oğlu yeğenine aşık, bunu kullanacağız. İşittim ki Osman'ın oğluyla Gündüz'ün kızını kayıları birleştirmek için evlendirmeyi düşünürlermiş. Bu asla olmamalı Olivia. Bunu nasıl engelleyebilirim ki? Aşık bir adam babasının isteğiyle evlenmez. Bunu yeğenin sağlayacak. Sen de onların güvenini kazanacaksın. Onların güvenini kazanmam mümkün değil ki. Güvenecekler. Onlara Bayındır'ı Atronos'un kuşatılması için öldürdüğümü söyleyeceksin. Osman Bayındır'ın intikamı için bütün gücüyle üstüme geldiğinde... o vakit onu bekleyen sürprizimle karşılaşacak. Onların saraylarını öyle bir karıştıracağım ki... sonlarının geldiğini bile anlamayacaklar. Onları bu topraklardan göndereceğiz. Peki kuşatmayı nasıl halledeceksin? Osman'ın Atronos'un gizli geçitlerinden haberi yok. O geçitleri kullanacağım. O beni kuşattığını düşünürken can damarlarını tek tek keseceğim. Yani anlayacağın, aslında ben onu kuşatıyorum. Sadece Osman'ın haberi yok.